Umushingamateka Emmanuel Sinzohagera arongoye inama nkenguzamateka yarifadikanije n'abenegihugu bo muri komini Sare yo mu ntara ya Bujumbura asanzwe avukamwo, aherekejwe n'umutambukanyi wiwe, mu birori vyo guhimbaza umunsi mukuru wahariwe amakomine wabaye kw'igenekerezo rya 7 Myandagaro uno mwaka. Ibirori vy'uwo munsi vyatunganijwe ku civugo "Tuje hamwe duteze imbere komine yacu", bikaba vyabereye ku mutumba Nyarukere wo muri zone Kibuye yo muri komine Isare. Mw'ijambo yashikirije abitavye ivyo birori, umukuru w'inama nkenguzamateka yarakengurutse ibikorwa bimaze kurangurwa n'abarongoye iyo komine, acahamagarira imvukira zose z'iyo komine kubandanya bateramira amahoro n'umutekano kuko arivyo mushinge w'iterambere. Nyene iteka Sinzohagera yarahimirije kandi imvukira kugira ico baterereye mu guteza imbere komine n'imitumba bavukako. Mu mpanuro yahaye abaserukira abandi, yabasavye gutunganiriza bose, kutarya ibiturire, yongera abasaba kuza barashimira imvukira za komine Isare ziba zitanze gusumvya abandi. Turagomba yuko tuvuga mbega twoteza imbere ikomine yacu gute, umwe wese akagira uruhara muri iryo terambere. Nicyo ngomba kubahamagarira kuno munsi. Twamaze kumva ibikorwa nyakubahwa musitanteri yaranguye, kandi vy'ukuri turashima ko bitwararika kugira iterambere kuri buri mutumba wose ugize ino komine yacu ya Isare. Ni vyiza, ariko kandi kugira ngo vy'ukuri duteze imbere ikomine yacu, reka manze ngaruke ku kibazo nzi yuko cazingamitse ino komine yacu, nubwo vy'ukuri uno munsi dushima tugakenguruka urugero tugezeko. Ni ikibazo kijyanye n'amahoro n'umutekano. Turacyabona abantu vy'ukuri bagifise ivyiyumviro utazi babikura, turacyabona abantu bakiri inyuma bakiyumvira nk'aho umenga turacyari muri ya myaka y'intambara, badashaka kubona aho igihugu kigeze, badashaka kubona aho iterambere rigeze, ngo nabo bagire uruhara mu gushigikira ibikorwa by'iterambere, ariko na cyane cyane tubanjije gukomeza amahoro n'umutekano. Kigira kabiri, nagomba nsabe imvukira, byagumye bigaruka, imvukira dufise uruhara rudasanzwe kugira ngo duteze imbere aho tuvuka. Birabazwa cyane kubona hariho imvukira zigira abasindabibazwa. Iyo tuvuze guteza imbere ikomine, tukibaza ngo ikomine izotezwa imbere n'abavuye ahandi. Ikomine yacu izotezwa imbere na twebwe tuvuka muri ino komine. Nicyo gituma nagira nsabe imvukira, imvukira aho yoba iri hose, tureke kugenda guteza imbere izindi ntara, ariko twibuke no kugaruka natwe agenda kuziteza imbere. Ni byiza, mugabo twibuke tugaruke kuza guteza imbere aho twataye uruzogi. Nicyo gituma bene gihugu nagenda basabe dukure amaboko mu mpuzu, dukorere iterambere ryacu, turikorere. Anagira ntera kamo muri uko gukorera, mu ko guhimiriza bene igihugu ngo dukore. Ndongozi muturongoye ku mitumba, ndongozi muturongoye mu mazone, mu komine, tubasabe mutubere abarongozi beza, muturongore neza, muturongore neza. Nashimye kumva ko nyakubahwa musitanteri yatubwiye ngo ku mitumba yose, duhereye kwa serugo mu nzu 10, tukaduga ku barongoye ubucimbiri ku mitumba, inzego zose mwazishizeho. Turasabye nyakubahwa musitanteri namufatikanije izi ndongozi mwashyizeho hariya ku mitumba barongore neza bene gihugu, ntibaze barabaka ibiturire, ntibaze barakorora cyane, kuko hari igihe by'ukuri twumva abenegihugu bidoga, bakidoga yuko iyo bituye ababarongoye hariya usanga babanza kubasaba agacupa kugira ngo babahe ijambo, ugasanga babanza gukorora. None nyakubahwa musitanteri, uzoza uradufasha ubwira zirya ndongozi zize zirumviriza bene gihugu batarinze kubasaba icyo babasaba, batubere koko abavyeyi, baturongore neza kugira ngo nanone abene gihugu babeho neza batariko bidoga, kuko abene gihugu bariko baridoga namwebwe mubajejwe kubarongora bica bigorana. Rero muze mudufashe kugira ngo izo ndongozi haba kuzigisha, muzigishe ingene utegereza kwitwararika no kwakira abene gihugu kugira ngo babakire neza bigende neza. Hanyuma dusabe abene gihugu. Mwumvise ingene ikomine yagerageje kwegeranya amakori guhera mu kwezi kwa gatatu. Ivyo vyashobotse kubera ko namwebwe nk'abenegihugu mwagize uruhara. Nibegeranye amakori atana makeya akorokere hambavu, tuzohora tubwiranya kwa musitanteri n'urongoye inama ya komine ati: "Vy'ukuri kuno mutumba raba ico mwodufasha," kandi babikore. Kubera iki? Kubera ko amakori yashoboye gushikanwa mu kigega ca komine.